Ass-agi ad k-d-ḥkuɣ taqsiṭ ɣef Jeddi Waɛmer, mačči belli dagi, ass-agi déjà programmiɣ-tt. Akk tiqsiḍin, ḥkiɣ-d ɣef Yusef Uqasi, ḥkiɣ-d ɣef Fursi Lbacir, ḥkiɣ-d ɣef Ufus Bugersat, Belqay Lmuhub, et cetera. Aṭas les vidéos i xedmeɣ. Tagi tella deg uqerruy-iw, ass-agi dɣa yewwi-k-id Rebbi, très bien. Tagi ɣef Jeddi Waɛmer, ad t-irḥem Rebbi. Ayen yexdem Jeddi Waɛmer, ulac win t-ixedmen. Jusqu'à présent, ur d-ufiɣ ara win t-ixedmen. D netta i d amezwaru ɣer ṛṛay-agi. Zemreɣ ad d-smektiɣ kan deg useggas, ma en 64, en 65, asmi yerra lǧameɛ d lakul. Tecfiḍ ara? 70. Ha? 70. 70. 70. 70. 70, axaṭer nekk luleɣ 64. Wwḍeɣ ad kecmeɣ lakul 70. Ah, d'accord, tura. Imir, déjà yesɛa l'idée-agi, pourtant lɛebd ur kcim ara lakul leɛmer t-iɣri, meɛna meskin iḥreq ɣef leqraya, imi ur yeɣri ara netta yebɣa ad ɣren wiyiḍ. Eh ben, grâce, kan, xedmen un débat, cfiɣ xedmen un débat, yeḥma useqqi di lǧameɛ. Llan sin medden kan i yugin. Yiwen yenna-ak amek lakul, dɣa Bayt Ṣalaḥ ad terrem d lakul, et tout. Bon, mais en tout cas, la majorité qeblen akk ad yuɣal lakul. Cfiɣ mi d-ssawaḍen, xaṭer ssebba tura amek armi d imi yewweḍ ɣer wannect-agi. Yella yiwen qqaren-as Sɛada, yessuɛet-it sous-préfet. Sous-préfet. I Tizi Wezzu. I Tizi Wezzu. D ameddakel Muḥend Waɛli, yettruḥu-d même ar dagi tiswiɛin. D ṣṣeḥ, Sɛada. Yenna-yasen ruḥet-n. Ruḥet-n ad teẓrem le préfet, mais le préfet mačči lwali. Yenna-yas ruḥet-n, nekk ad hedreɣ fell-awen lxir. Ḍelbet acu tebɣam, ncallah ad wen-t-id-yeqbel. Bon. Ruḥen. Waɛmer i yellan ɣef uqerru n la délégation-agi, netta d Lamin. Akken wwḍen ar din, d akken le préfet ixemmem, Sɛada i t-ihedren. Ixemmem belli taddart yexlan et tout, lluẓen et tout, donc ad k-nɛawen ciṭuḥ ad nečč, neɣ acu ad ḍelben et tout. Ur ixemmem ara ɣef wannect-agi. Imi yeqqim gar-asen, acu teḥwaǧem a sidi? Yenna-as a wldi, ilaq ad txedmeḍ lakul. Yewhem amek armi d lakul i ssutren, mačči d ḥaǧa nniḍen. Et pourtant, tawwurt txuṣṣ i teswiɛt-nni, yeɛni. D ṣṣeḥ. Yenna-as lakul, c'est de l'impossible pour l'instant. Yenna-as, il y a un projet au niveau national, kul taddart ad tesɛu lakul, mais mačči kan akka, teswiɛt ar tayeḍ. Rapidement. Donc, ad tesɛu. Eh ben, d Waɛmer i d-iproposen l'idée-agi, yenna-as, efk-aɣ-id ccix, ad d-nefk amkan i ara yesɣer, ad d-nefk amkan i ara yezdeɣ. Nefk axxam i ara yezdeɣ. Ah, yenna-as, tagi teshel, ccix, y a pas de problème. Ad wen-d-fkeɣ ccix. Fkan-aɣ-id ccix Lyazid, ad t-yerḥem Rebbi, ça fait pas longtemps i yemmut. Lyazid, lɛali, Beḥriq. Beḥriq. Mecṭuḥ akken akk, ara yettɣimi akken yettɣenni, akken akk yettqeccir, d jeune bien, yeɛni, uqcic, d ar yesɣaray même imeqqranen deg yiḍ. Nekk ar ɣur-s i ḥefḍeɣ taɛrabt tamezwarut. Yesɣaray-aɣ i lǧameɛ deg yiḍ, imeqqranen ttruḥun akk, Saɛid Usaɛid, Ḥesrat, akk, akk, akk. Deg-s aqeṣṣer, deg-s lɣar. Bon. Mbeɛd mi d-wwḍen ɣer taddart, ihḍer-d akka, yenna-as atan ccix, ad ɣ-d-rnun lqecc. Tura, après dinna, tura, ikker-itt winna di lǧameɛ. Bon, c'est normal, kul ḥaǧa akka d-yessuter yiwen, yella yiwen ad yeqbel, yella yiwen ur iqebbel ara. Bon, c'est normal. Mais la majorité, amur ameqqran n lɣaci-nneɣ, votin, cfiɣ am ass-agi, main levée. Anwi i iqeblen ad yuɣal d lǧameɛ d lakul, neɣ anwi i yugin? Barken akk. Qqimen-d sin neɣ tlata, bon. Dɣa kkren ruḥen. Annect-agi, normalement, lḥaǧa yakk, mačči d lḥaǧa kan akka, yeɛni, vraiment, lɛebd i tt-id-yufan, c'est un homme intelligent. Bien sûr, c'est normal. Ixemmem. Ad k-d-rnuɣ le résultat i d-yefka lakul-agi. Atan yiwen zdat-neɣ. Ad d-hedreɣ ɣef widak kan yewwḍen ɣer leqraya ɛlayen. Atan Lexḍer, Allah ibarek. Ha? Din i yeɣra. Acu? Din i ɣriɣ, ouais. Ixẓer Lmadani. Oui. Aussi. Rnu mmi-s n Si Ḥmed d ṭṭbib. D ṣṣeḥ. Ha? Wigad-agi, alukan. Dagi ɛeddan. Alukan ur yeftiḥ ara, ur rrin ara lǧameɛ lakul, ur d-tteffɣen ara. D ṣṣeḥ. Xaṭer asmi ad d-yewjed lakul-nni, d ddula. Ad d-yaf lḥal meqqrit. D ṣṣeḥ. Dayen, meqqrit ur ɣaren ara. Dayen, ḍaɛen. Ma ixẓer le résultat d-yewwi annect-agi tura, ulac win mi selleɣ yettaddar-d ccɣel-agi. Diri wi tettun, diri wi nekkren. Timura akk axi ttcebbiḥent, acki argaz yewwi-d lfayda i taddart-is, i tmurt-is et tout. Tenker ara. Ttaddren-t-id medden. Ttaddren-t-id medden, ssawaḍen-as ṛṛeḥma, u d ayagi i nezmer ad t-nexdem, yeɛni, ur nezmir ara ad t-nexdem wayen nniḍen et tout. Yernu kečč tecfiḍ-d i Waɛmer, ad t-yerḥem Rebbi, d argaz lɛali, ulac wi yeččan ara deg-s. D argaz lɛali, d bab lxir, d bab, yeɛni, akka. D asixi. Ha? D ṣṣeḥ. Wasmi d-yeffeɣ d axeddam, almi yemmut. Lmelk-is akk ixdem-it. Dɣa yettwaxdem akk. Imir-nni ur nessin ara d acu d lqima n wayagi. Ah, wihin yesɛa acu ara yečč, acu i t-yewwi ad yeqqim ad yesteɛfu, neqqar-as tura win yesɛan acu ara yečč, ad yeggan kan. Mi d-yekker deg yiḍes ad yečč, mi yečč ad yeqqel. Ad yeqqel, ad yesɛa wacu ara yexdem, netta xaṭi. Xedma-nni, acki ixeddem yiwen, ad jerrbeɣ iman-iw dagini. Xedmeɣ dagi, yersen wallaɣ-iw, kullec iqeɛɛed. Bien sûr. Mais anda nniḍen tqelliqeɣ. D ṣṣeḥ. Anda nniḍen tqelliqeɣ. Et voilà, annect-agi, yeɛni, d tajmilt i xali Waɛmer, nekk xali Waɛmer i s-qqareɣ, parce que yesɛa lien de parenté, netta d yemma. D aya kan i nezmer ad t-nexdem, qqareɣ nesmekti-t-id. Zemreɣ ad k-d-iniɣ kra sin. Balak ur ttzuxxuɣ ara, ḍemɛeɣ ad tili tejmilt yifen tagi i Waɛmer. Akken nniḍen. Ncallah, oui. Ad t-irḥem Rebbi netta, tamɣart-is Ɛduda, aussi tmarki-yi, asmi ad d-xeṭbeɣ d nettat i nceyyeɛ. Ad s-tini i lḥal ad Mḥend ɣef yelli-s. Imi d-uɣaleɣ-d la réponse, tufa-d axxam yeččur, Smaɛil neɣ acḥal yid-sen, Muḥend Ncala, yemma-s et tout, axxam yeččur. Donc, amek ara ɣ-id la réponse zdat wanect n lɣaci, ulamek ara. Mais terra-yaɣ-id la réponse, yernu vraiment, tin i yeṭṭfen, yeɛni, tɛedda-d akk fell-asen. Ah, sslam akk fell-asen et tout. Tewweḍ ar ɣur-i, texdem akka, tuzi, ṣṣeḥḥa d lehna, a wladi, ṣṣeḥḥa d lehna. J'ai compris. Fehmeɣ belli Xlaṣ, xlaṣ, xlaṣ. Eh ben, kul yuɣal-aɣ-id lexbar wi melmi ɛelmen. Vraiment, yeṭṭemar. Allah, widak Ɛebderreḥman ruḥen ur d-ttuɣalen ara, berka. Ah, mazal akka d-uɣalen, tura, la génération iɛeddan, la génération iɛeddan, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, igad imi d-necfa kul lɛibad imeqqranen, yella Waɛmer, tulawin akk yemmuten, ad fell-asent yeɛfu Rebbi. Zemreɣ ad k-id-iniɣ tura ur ten-nesɛi ara. La, la, mazal-ik. Ur ten-nesɛi ara. Teẓriḍ, tbeddel ddunit kamel, ah? Ih, partout. Mačči ala ɣur-neɣ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tbeddel, tbeddel. D ṣṣeḥ. Bɣu s neɛqil. D ṣṣeḥ. Ih, ass-agi, ad s-nexdem dagi kan. Ad k-d-rnuɣ sin yisefruyen n Jeddi Waɛmer. Ruḥ, ah, bah, ouais, très bien. Bac ad tfehmeḍ, en fait, yexdem 37 n sna yernu d ouvrier. Yeẓra acu lmeɛna-s leqraya, imi ad txeddmeḍ les ingénieurs. Bien sûr, bien sûr. Imi ad txeẓreḍ, ad twaliḍ, ad txedmeḍ lmétal, syagi ad d-teffeɣ tkeṛṛust i tama-inek. Anɛam, anda yefsi wuzzal. Voilà, donc asmi tesɛa yemma ɛamayen i leɛmer-is, xaṭer yesɛa-tt-id meqqer i leɛmer. Ilul en 1900, yesɛa-tt-id 1949. Meqqer. Meqqer. Donc yekteb asefru, yenna-yas: "A Baya, yelli-s n Waɛmer, tazdayt n ttmer, a tin yifen akk timital-is. Rebbi sɣezf-as deg leɛmer, d yemma-s ar teḥḍer asmi ad ddu d tislit. Ad tesɛu aqcic s-qqaren Lexḍer, ma d isem-is yeḍher, lefhama iɣleb afransis." Dan ur d-ilul ara imir-a. Vraiment, tecfiḍ fell-as, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Alors, illa wis sin. Ruḥ, ruḥ. Imi ara xedmeɣ lɣalaṭat, asmi meẓẓiyeɣ, iketteb isefra. Mačči s tiyita i yekkat, s isefra i yekkat. Alors, yenna-yas, yiwen ubrid iruḥ-d, anwa i d-iruḥen ad s-yezlu ikerri lɛid. Yeǧǧa tajenwitt i lqaɛa, ufiɣ-tt-id nejreɣ fell-as iɛewzan. Yufa-tt-id gar ifassen-iw, yenna-k kečč d amakur, nniɣ-as a jeddi ufiɣ-tt-id i lqaɛa, yenna-k ma ur tt-id-terriḍ ara tukreḍ-tt. Voilà. Ad tt-id-tawiḍ, ad tt-id-terriḍ. Alors, yenna-k ruḥ ar jeddi-k Ḥend, ulamma tɛawdeḍ ad tegneḍ dagi ar ɣur-i. Iqeddem-iyi 15 n yum. Ssmana, icedha-yi. Yekteb asefru, yeqqar-as: "Ata wul-iw yeddemmer, yeggumma ad d-yehder ɣef win ɛzizen fell-i. Rebbaɣ-t-id armi meqqer, učči-s d lxetyar, ass-a yeǧǧa-yi deg wass weḥd-i. Annaɣ a sidi lxiḍer, lexḍer ad d-yeffeɣ d lqari." Ah là là. Voilà, Dda Ɛebderreḥman. Zik leqraya, lɛilm-agi yesɛa deg idammen, meskin, xas ur t-id-ssaḥrant ad iɣer. Mais imenna ad ɣer d wiyiḍ. Imenna ad ɣer d wiyiḍ. Ur ɣriɣ ara tuqɛid ma. Non, xaṭi. Imenna ad ɣer wiyiḍ. Ak d-iniɣ, a Dda Ɛebderreḥman, tanemmirt i tejmilt-agi i jeddi. Tanemmirt tameqqrant, bla lemzeyya, ncallah ad yili wayen yifen annect-agi. Ncallah. Akka. Ṣaḥit.